Kita masingkio. Malele. Lampe manikan. Lan to dipebatuan langan sapa, nintar ulang tu benar to. Den kumampa tedong tama na. Tedong tu untu sana. Satu arah to mai. Sola lan to. Mau mana nende ame tu benar na. Tu Pongaila. Matampe. Malam di kama konter tu benen lo. Aku na. Sementara aku. Apa pokoknya buda tu sumber. Oh, pemirsa, selamat sore. Sudah memasuki Sulawesi Selatan ini. Sudah lewat perbatasan Sulawesi Tenggara. Masih tiga kabupaten, guys, sampai Toraja. Kabupaten kita akan tempuh. Belum sampai di Toraja. Kabongian maki, guys. Iyo. Pada paham kan? Menyesal ya. Bola basing. Kota apa ya, Nastiro? Pulau lima. Sampai 100 sanga. Oh, kini na tongan itu mati na lagi mbak itu lebih pegang itu mati ke 100. Iyo. Oh, siti mati. Seno perlu siapa lah? Bilang Baluk itu apa bisa dibaluk, na dibaen ke tama, habis itu bisa sia dibaya tu. Iya lan kredit. Na tama pi tu ne yang bayai. Pole bisa pi te to. Ena tentara na polisi mungkin bisa pa to. Ada celah. Masih ada ruang untuk gerak. Na mesa de tu, tana bisa ditoleransi ke jo polisi ke, datu ki fisiko. Bisa mati fisiko. Iya kita error-error. Iya, iya. Sebab menara tu kita udah karang kita tadi na lapang le. Ah, inatari sandar ke masusan terus apa fisiko ke Manila na pasar itu suan na tam na mampu. Sama misi 500 nomor. Nomor? Iya. Lanjut. Karena ada tu tes kecermatan sanganna. Ya ke salah ki na kurangi pisan tu nomor ta, tu nilai ta. Tongan pi na mane ditambah. Iya, tongan pi na ditambah. Ya ke salah dikurangi. Nah, sebenarnya semua tes, cuman ya ke tes fisiko kan online. Iya. Kapan ta jatuh mau ta bisa lanjut. Nah, ya ke tes senga kan. Yang mau dipakai bantuan tu le. Mia tes standarna. Nanti selesai tes baru dikumpulir berapa nilai tertinggi, siapa yang masuk peringkat. Nah, yang ke fisiko kan standar 60. Kapan kurang dari 60, jatuh dengan sendirinya. Dia passing grade tadi ya, ini passing grade tu 60. Passing grade. Sistem evaluasi apa? Tes dasar tu na le. Saya na tam tu lolos so. Selanjutnya tam tu bisa taruh tu. Yo, tapi bisa taruh mati. Rasanya gitu pira kayak jasmani. Standarnya sia 40. Pasti diala lah. Kecuali masaki kita, tak bisa diala. Kesehatan, kesehatan kan tani lainna. Masih bisa dimainkan. Tinggal dokterna dihubungi kalau memang ada uang toh. Iya. Berarti bisa timu-timu tabu tawar ni patam kian le. Nggak tahu toh. Nang tali tu le. Ya ke penyakit dalam. Maksudnya apa bang? Ya kalau memang parah juga tidak bisa sama. Takona pendidikan na mate. Pasti dipertanyakan masa lulus. Itu udah muncul. Apa ini? Nah, baru-baru poringan. Ya, apalagi seminggu kan masih zaman-zaman semi apa, anu, apa, semi ABRI, Pak. Setengah mati, Pak, pendidikan. Tuh. Tidak ada, Pak. Tidak ada, Pak, lo tuh. Perwira. Apa mereka sana tuh kan? Nah, kasat mo jo DMK apa gitu? Iya, bisa juga kan. Kasat mo jo. Coba aku kua, ya ke pindah ko mai to bos mi Kapolsek, na parugi na to. Kasat mo jo, kasat apa ya? Nah, bisa petana lah mampu, atap bisa bahas ya. Tergantung relasi. Sama-sama sudah ada balo orang Kapolsek kan? Siapa anu? Oh, Rapel. Patandi. Patandi. Kan dilihat lagi dari tipe. Ada tipe lagi, tiga tipe lagi polsek itu. Ada urban, ada rural, Jadi supaya kriteria na. Iya, ada tipe. Orang tepo kan Kompol Kapolsekna. Iya, urban tuh, Polsek Kota. Ini Kapolsek kecamatan-kecamatan Maroa. Kayak lalu Pale, harus AKP tuh, Pak. Terus ada. Jadi Kapolsek, Kapolsek kampung lah, toh. Jadi kita terbentuk Kapolsek Indah Sadan. Iya, Balusu, bisa. Ada balo, bisa. Iya. Ya, kayak boleh dikata di tergantung beban kerja, le. Iya. Oh, iya, lalang surakku tuh, le, anu, le, paling berkaya. Mai tu lako Palu. Belok kanan kita toh? Belok kiri. Kiri. Iya, langsung. Oh, tae kusanga. Raya mete sau, tania pale. Lako kanan. Tarengge, berarti apa berarti? Salah ini. Itu surakku kanan, aku. Oh, na santakan jolo kanan. Itu ke tu. Sudah surakku. Berarti tae' apa nakurat tian le. Speedometer, oh, tu le. Saba' iya te la perjalanan itu 400 kilo lebih mo. 450 mo. Ah, mau kalau potong ke, oh, cocok mo. Saba' ena lebih 700, pas mo to. Saba' sekitar 270 palang ante to. Tang to benua. 270 pa. Kurang lebih segitu. Sekitar 280. Iya, segitu. Iya, dong batas ini. Iya. Pas. Ah, tasia na 260 to, dan tasia na. Nah, memang anu na 50 apa lang turun lah. Langan Rantepao. Nah, itu. Na mambela tu Rantepao. 10 kilo sama kepala. 15. Iya, memang ini dah ada 232. 223. 223. Iyo, tambah sama kuma 45 pada kita benua. Anu. 280. Iyo. Kira-kira 45 tambah 25. 70. 70 deh. 70. 70 lah habis itu. Bagi pitu pa metere. Pas. Ada pelami pitu metere. Senti mora. Pengkurang nera ya berapa? Ko tallang na pake. Anu, mane ketik kada jong anu to. Jong Siwa. Mane pertama lang teka. Pertama kurang. Ada lagi ada kada langan. Anu, langan apa di feri? Kapal feri. Kena nomor sisi bahasa to. Kan natiro tu pulau, natiro kuana, anu, tai balap itu terlama kepala kodong kuana. Iyo. Sirupang na delan tanga-tanga na, woi, masing mana, una, na biri dia lang na mabusu di mana rasa na. Iyo. Tumangi ada tu kuning, kita tong kulis tirin jok solam bekte. Karambo de do Kendari tu, aku ngoreni. Doan. Turu do Tenggara no. Malala, malala tak. Kata mo de tu sembi. Mai gaya tirik na nera le. Eh? Mai gaya nera itu na tirik le. Maksud sih? Kenan gaya nera ya. Oh, ada na tirik. Iyo. Dende sida pa losong-losong tiri kapang le. Iya. Tondon Mangura. Ah, tae' losong ini raya. Nah, tae' napa tetap tiring nala. Tae' tendang guring sia macam-macam. Mane raya ini salah-salah tendang. Iyo. Guring ember apa nala baskom. Gimana tendang guring na. Ah, tae', tetap di muta di anu to, dikonversi tu nilaina. Di 2 tahun ia, nilai. Anang kayak baru kata nilai masa mama sannang. Coba nantu ke perani wasi nalle. Udah seng. Giliran cengke, anu pa cengke sangala tu nalle. Ah, kena pira ta cengke mari pasukaran. Sia tedong pira, pira tedong na pura tele. Ah, tapi setidaknya kumua dengan itunya, na duka ne Lembang nanti to. Ah, tantang itu. Buat apa mereka itu? Nomor 100. Apa bakal dapat gitu? Iyo, tak perlu, tak perlu bagi cerita. Nah, iya, naarap to muane tu kumua ko, tidak pahami. Mana-mana saja. Iya, mana-mana saja. Oh, do pasabang mendio reu. Do pasabang. Taru kena mabu bau do. Nampedu kar lain-lain do sengan mendio. Apa harus ada hitam di atas putih? Harus ada hitam di atas putih lah. Tanda tangan tuh. Iya, sudah. Tapi sudah pernyataan, ya, tapi kan? Dong, ya kenali oto tanya oto trek atas namaku. Tanya apa na? Tanya apa na? Duka toh. Ya itu me motor, diganti nasang. Oi, na tuh. Tiba-tiba itu pore. Pas bakar ada jo, pas bakar ada rojo. Tapi saya ni lako dari rojo tuh, oto trek udah. Apa sih yang atas nama? Tangaran tong kita terus apa ke niat kolan nani? Paling si mesa hitam bayar atau sabulan. Ke mereka. Tanga bangun pakai mangkai benong kua. Bela na kande pega pangando tu. Oh, bano apa pale itu? Mereka kan apa? Alim siapa? Penasa. Kande pega pang 50 lah. Kasih berkah. Tampinna. Apa? Kita sudah di Tampinna ini. Pemirsa. Mama ke pemirsa dong. Ae. Tangga, aku mulai pura karangkan dia tuh nandai to. Pahiburan nia. Susi ke pas ki tamu-tamu sudah to. Apa ke siapa bagi tu anu. Kepada kita sih siapa? Nomor itu sing. Toh, BBB kan. Dia ke prinsipku mah prinsip tangga. Ya namanya judi, bawa sedikit dia berharap banyak toh. Batu kopi ku den pangimpi melo ku to, ta sialu sialu to kan. Ta itu pangimpi mi. Ta aku potongan ni. Den ku pangimpi apa? Ku pangimpian to yang jelas ku mah. Pangimpi maballo. Pangimpi maballo liu. Oh mendo. Mana aku di kiamat tangga. Mi belum dapat pasule tadi ku. Pada batu. Iya, pangimpi maballo ku to pura nasa to patai to. Kan yang ta mangimpi sina te marimpun batu napa dia apa to, dirimpun kita mana nalai. Setidaknya kamu bagian dari tangga dan sangat pangimpi deh. Siapa tahu? Iyo. Kono mana amat tangga na melo bam sirone. Ah, masih di balik masih narimpun tau. Iyo. Sedeng duku mangimpi aku mana mo tuo, mati nasang tau susu mama. Oh na, tadi ku basiar. Kinaro berpikir laku mau kartu to, ko bayar nasang. Ndala susu te. Lagi melo pangimpi ku to, telepon me lem mau aku di kampung. Allo me pengantin ku tadi pura share sing yo. Temba to tau sangallo to ku pangimpian ku patei. Oh na, temba-temba aku temba-temba apa no? Na tala basia na. Na ku setidaknya ku harusnya lah anu to. Laku tala seba aku pangimpian ku patei. Ambe kabute tu pitu. Konde te kuni kapang ya. Katai. Di lo main ini apa pertama tuh, Timpana? Ampana. Alah, tanya. Ampana, ini siapa bang tu Ampana? Nah, dulu saya Ampana di itu, Mai. Bisa. Share ke Tarasi Kendari. Oke, ada. Iya. Assalamualaikum. Kalau Teras Kendari, penuh Bekasi. Time tiri to kabam tio to Teras Kendari ini sini pokok. Iya. Subang batu mere susun. Yang jelas kebakaran, ke merambus toh. Tapi tae' tandai kumua apa nabakar, samparaka. Iyo. Atau asap kendaraan raka, asap mesin raka. Kalau hotel pemawar, ini share kada tuh, mau coba pemirsa. Wa Sintia. Oh, Sintia. Mana tuh deh? Oh, Bu Gupi. Menangislah kan kau juga. Ini buta karupuk ini pemirsa lebih mapes Fantasia. Ah, iya tu pemirsa baru kau tambah masih sekolah tuh. Iya. Dalam Facebook sia, dalam WA sia. Kedua. Mana kaka lemar sih? Nah, dolo itu Polu. Malto namanya Polu. Namanya Marse. Mangka to Nelly, mangka Nelly almarhum. Mangka almarhum mama, Oh, dolo ya almarhum na Nelly. Mbah Nelly, dolo Nelly. Ah, dolo almarhum. Dolo almarhum, almarhumah. Dolo tuh. Nelly sama rasa. Nelly namanya Mama Yuyun.